Nu hia wia eene Jeschicht, dee woat jebrocht bie Onkel Abram Jansen von Blumenheim en Saskatchewan. Dise Jeschicht nant sikj De besondre Deschdakj. Daut wia Wienachtstiet, väle Menschen, Mana uk Frues, vesaumelden sikj en kjliene Gruppen un vetalden von de Tiet, aus see junk wieren jewast, woo scheen daut haud jegonen, emma to Wienachten. Oba see räden uk noch von de Wienachtstiet, waut dee to bedieden haud, daut dit Wienachtstkjint, ons Heilaunt, wia en de Welt jekomen, om ons seelich moaken. Daut wia eejentlich daut jratste Wunda, waut de Welt jemols jeseenen haud. Oba nu, nu wia daut aundasch. De Kjoakj en dise kjliene Staut, dee wia too, wia ladich, daut wia aula utjestorwen. Dee wia mol sea voll jewast, de Kjoakj. Beriemde Prädjasch hauden doa jeprädicht. Väle Menschen hauden doa äa Seelenheil jefungen. Oba nu wia de Kjoakj aul lang too. Oole Menschen wieren wajchjestorwen, väle wieren wajchjetrocken. Un nu wia daut aula utjestorwen. Doch wort jerät, daut daut nu met eemol sull aundasch woaren. Doa wia een junga Prädja jekomen, dee noch nich väl erfoaren haud. Hee kjeem von eene Jemeent, wua doa mearere Prädjasch wieren, un see brukten am doa nich jrod sea needich, see kunnen am loosloten. Nu kjeem am daut soo aun, hee un siene Fru sullen hia hantrakjen un proowen hia dise Oabeit fresch aum Läwen to brinjen. Un aus hee doa han kjemt, dan frajcht hee de Menschen, woo see doa äwa jesonnen sent. Un dee sent je aula doafäa, wan hee daut well proowen, dan woaren see am unjastetten. See fungen aun väl doavon to räden, un dise junge Lied, dee fungen doa väl Oabeit en de Kjoakj. See musten dee ieescht rein moaken, doa wia eejentlich kjeena, waut Tiet haud toom an halpen. Dee wia soo väle Joaren nu aul voll jestowen. Daut neem väl Wota, väl Wauschen, uk väl Barschten. Oba doch haud hee bekaunt jemoakt, see wudden nu to Wienachten, Heilje Owent, äare ieeschte Owentaundacht haben. Doawäajen räden de Menschen doa nu soo väl von. Dee wia daut aula soo waut Niees, un dee freiden sikj. Doch scheen daut soo aus wan de Fient daut wäaren deed, de Oabeit. Jrod dee Nacht ver Heilje Owent kjemt doa een jewaultja Storm met Räajen, met sea stoakja Wint. Zemorjes, aus et ieescht Dach es, jeit dis Prädja daut ieeschte kjikjen, aus de Kjoakj noch steit. Hee kjemt uk boolt trigj un sajcht to siene Fru: "Wie han groota Trubbel. De Wint haft dän Räajen doa derch de Waunt jeschloagen. Nu es doa jrod hinja de Kaunzel eene groote Plak aufjeploostat. Daut sitt oba schlajcht, daut es eene groote schwoate Plak, weens 6 Schoo huach un 4 Schoo breet." No Freestikj gonen de junge Lied doa han, beseenen sikj daut un äa Moot es sea vesunken, sea läach. Oba see brinjen de Schwienarie doa wada rut, wauschen wada de Flua rein. Dan sajcht de junge Fru, aus see doa soo han kjikjt: "Waut kjenn wie oba doonen met dee Plak? Daut sitt oba too schlajcht." An es de Moot soo läach jesunken, daut soont jeworden es. Dan, aus see doa buten stonen, dan hieren see doa eene lude Stemm. "Na," sajcht dis junga Prädja, "daut es een Utroopa. Hia mott wua dicht bie een Utroop sennen." Sajcht hee: "Ekj woa mol gonen kjikjen, waut dee doa doonen." Aus hee doa jrod han kjemt, dan nemt de Utroopa jrod eene Doos en siene Henj un moakt dee op un sajcht: "Waut es dit?" Hee weet nich, waut daut es. Sajcht jemaunt: "Daut es veleicht eene Deschdakj." Hee häft dee huach opp un sajcht: "Woo väl doafäa?" Oba kjeen Mensch well eene roode Deschdakj kjeepen. Kjeena sajcht waut. Schlieslich rät dis junga Prädja eene gaunz kjliene Somm, un kjeen aundra sajcht waut, un dan haft hee dee jekoft. Hee nemt dee un jeit trigj no Hus. Siene Fru sajcht: "Oba waut west du met daut Dinkj?" Oba see nämen dee rut un loten dee em Wint een bät utleften. Dan droagen see dee no de Kjoakj. Dee es oba soo sea groot. See nämen dee doa han un henjen dee äwa dee Plak äwa, un dee bedakjt daut oba uk sea fein. Aus see dee doa han oppjehongen, dan gonen see opp een aundren Enj Kjoakj un kjikjen doa han, un de Sonn, dee schient derch daut Fensta soo frintlich doa han. Doa seenen see de roode Kalia, doa es Blei waut mank, daut schemeriet soo wundastraum. Un dan sent doa noch goldne Dräd derchjetrocken, un daut blenkjat doa en de Sonn. Dan sajcht de Fru: "Daut es je oba een wundascheenet Wäsen, waut wie doa han aunjehongen." De Fru jinkj dan no Hus, de Prädja, dee must oba noch bie de Kjoakj bliewen. Hee must aun siene Owentaundacht noch een bät oabeiden. Met eemol, aus hee toom Fensta rutkjikjt, steit doa ne Fru, ne elre Fru. Dit es de Städ, wua de Bus von de näakjste Staut emma aunhelt, toom Menschen loten oppsetten. Un hee weet, daut es oba noch äwa ne Stund han, bat de Bus woat komen. Hee jeit rut un sajcht to de Fru: "Komm leewa nenn, daut es soon kolda Wint buten un daut diat noch lang, bat de Bus kjemt." Na, de Fru, dee kjemt uk wellich nenn un sat sikj doa hinjen enne Kjoakj dol. Un hee jeit aun siene Oabeit. Met eemol sitt hee de Fru, dee steit opp un jeit doa hinja de Kaunzel. Daut es am wundalich, waut well dee doa? Oba dan sitt hee, dee jeit doa no de Deschdakj. Dee befeelt dee un bekjikjt dee un hee kaun seenen, dee es oba sea oppjeräacht. Hee jeit doa dan han un frajcht: "Es hia waut met loos, ooda fält die waut?" "Nä," sajcht see, "daut es aules en Ordnunk. Ekj wia bloos nieschierich to dise Deschdakj. Daut es miene." "Na, woo kaun daut diene sennen? Ekj hab dee jrod vondoag jekoft opp een Utroop." "Jo," sajcht see, "daut jleew ekj die. Oba hia en dise Akj es mien Nomen nenjeneit, kaust daut seenen." "Na," sajcht hee, "wan daut diene es, dan jäw ekj die dee." "O nä," sajcht see, "daut es nich, waut ekj meen. Oba ekj woa die bloos vetalen, woo daut romkaum. Ekj wia en Dietschlaunt en dee Tiet, aus Adolf Hitler dän Tweeden Weltkjrich doa aunfunk. Wie wieren junk befriet, ekj un mien Maun, un wie wieren Christen. Wie wullen met dän Kjrich oba nuscht to doonen han. Doch haud mien Maun nu Tiedinj jekjräajen, daut hee sull sikj malden. See wullen am uk enne Armee nenn haben. Un dan wist wie, wan wie nich wellen dit metmoaken, dan mott wie flichten. Mien Maun haud dise Deschdakj mol en Brussels fa mie moaken loten. Wie wieren goot auf un wie hauden dee bloos sea selden jebrukt, wan wie sea beriemde Jast kjrieejen. Oba nu, daut wie dochten, wie musten Dietschlaunt veloten, mien Maun, däm wudden see nich rutloten, oba wie dochten, wie musten doch proowen. Dan pakt ekj miene baste Sachen een bät en, un mien Maun, dee stald mie opp een Zuch no Hollaunt, un dan säd hee: "Ekj woa mie proowen äwatoschlikjen äwa de Jrens, dan woa wie ons doa trafen. Dan woa wie toop no Amerika reisen. Jelt haud wie jenuach doatoo." Oba ekj hab mienen Maun nie mea jeseenen no dee Tiet. Un miene Sachen wieren uk aule veschwungen, aus de Zuch en Hollaunt aunkaum. Daut es nu aul äwa 40 Joa trigj. Ekj hab noch nie mea waut jehieet von mienen Maun. Nu sie ekj hia en dise Nobastaut, nu laus ekj doa aun de Post, daut doa sent een poa junge Lied en dise Staut hia, dee hauden doa ne Aunzeig, daut see wullen ne Fru han, om no äare Kjinja opptopaussen. Un doawäajen kaum ekj hia häa. Oba see wullen mie nich. See säden, mien Enjlisch es nich goot, doa es too väl Dietschet mank. Nu mott ekj trigj foaren, un dan kjemt de Bus jrod, dan jeit see rut un es wajch. Aun disem Owent wia de Kjoakj gaunz voll. Un de Lied, dee sungen met Lost, dee jinkj daut oba soo scheen, daut see mol een Wienachtsprogram hauden, waut see aul soo väle Joaren nich hauden jehaut. Aus daut äwa es, sitt de Prädja, de Menschen sent aula wajchjegonen, blift oba een elra Maun trigj. Hee frajcht däm, aus hee am kaun met waut halpen. "Nä," sajcht hee, "oba kaun ekj doa hinja de Kaunzel gonen? Mie interessieet daut Henjsel, waut du doa henjen hast." Na jo, hee lat am doa wellich hangonen un de Maun, dee bemoakjt daut. De oola Maun es sea oppjeräacht. Un dan sitt de Prädja, däm sien Dietschet es sea soo aus de Fru, waut doa ieescht wia jewast. Daut schemmerieet doa derch, daut Enjelsche. Dan sajcht dis Maun: "Dise Dakj, dee leet ekj mol en Brussels moaken fa miene Fru en Dietschlaunt. Oba soo väl aus ekj weet, es miene Fru uk wäajen dän Kjrich omjekomen, dan wie han niemols eena vom aundren mea waut jefungen." "Na," sajcht de Prädja, "vondoag wia hia ne Fru, ne elre Fru bennen, un dee räd von dise Dakj." Dis oola Maun, dee woat rajcht blauss em Jesecht. Hee faut däm Prädja aum Oam un sajcht: "Rädst du de Woarheit, ooda waut meenst du?" "Nä," sajcht hee, "ekj räd de Woarheit." Hee vetalt am de gaunze Jeschicht. Dan nämen see däm Prädja siene Koa un sieekjen sikj de Lied, waut de Aunzeig enne Zeitung hauden jehaut, un dee hauden jane Fru äare Aunschreft, wua dee wonen deed enne Nobastaut. See fuaren schwind doahan dän Owent, wan et uk aul lang diesta wia, un fungen uk daut Hus un daut Numma. De Prädja jeit dan no de Däa un jan Maun blift enne Koa setten. De Fru moakt langsom op, aus see am sitt, see kjant am un dan sajcht see: "Waut es? Es doa waut? Wuarom kjemst du soo lot no miene Däa?" Hee fangt langsom aun een bät to räden: "Wäajen de Deschdakj wull ekj een bät komen die seenen." "Na, waut es wäajen de Deschdakj? Ekj säd je die daut, daut ekj wull dee nich. Daut es diene." "O," hee sajcht, "ekj hab hia een Maun enne Koa un dee sajcht, hee weet om de Deschdakj. Hee sajcht, hee weet uk noch om dienen Maun om. Wurscht du wellen met däm räden?" "Na jo, wan dee waut von mienen Maun weet, dan well ekj met däm räden." "Na," sajcht de Prädja, "dan woa ekj am gonen sajen." Dise Fru, dee es soo oppjeräacht, dan sajcht see: "Oba komm du met, un wan daut een framda Maun es, dan weet ekj nich." Oba de Prädja sajcht: "Ekj jleew, daut es bäta, wan jie beid junt auleen trafen." Hee rant no de Koa un sajcht dän Maun: "Nu go mau doahan, de Fru steit doa." De Maun, dee kaun meist nich gonen, siene Been, dee wellen am nich droagen, hee es soo oppjeräacht. Oba aus hee unja daut Gaussenlicht kjemt, dan kjant de Fru am un rant am entjäajen. No soo väle Joaren es daut nu ne sea groote Oppräajunk. Oba daut es een Toopkomen, waut wie aundre Menschen nich kjanen, waut daut nich beläft haben. En disem Faul brukt Gott ne besondre Deschdakj, om dise Trannunk wada to ne Eenichkjeit to brinjen, to ne Vereenigung, daut dee sikj wada finjen kunnen. Doa es oba noch eene Trannunk, wua Gott met halpen deit, oba hia brukt hee nich ne Deschdakj. Hia schekjt hee sienen Sän, dän Heilaunt. Daut es daut groote Wienachtswunda. Derch dit Wienachtskjint es fa ons aule de Jeläajenheit mäajlich jemoakt, daut wie derwen trigj no Gott komen, wua von wäm wie emma jetrant wieren. Dise Lied, dee sochten sikj beid, eena nom aundren, äwa 40 Joa, bat see sikj fungen. Gott haft oba aul väle, väle Joaren jesocht, un daut es meistens ne eensiedje Sieekj dan. Soo väle Menschen, dee halpen nich sieekjen. Oba Gott sieekjt un roopt: "Komt no mie aule, dee jie meed un mieeselich un beloden sent. Ekj woa junt Ru schaufen fa june Seel." Ha wie ons aul aula finjen loten, mucht Gott dise Wienachtstiet siene Jnod tooschenkjen, daut noch väle Menschen sikj finjen loten von onsem Herrn un Heilaunt. Amen.